A typical village in Latrines, Cambodia's southernmost province. These villagers, called together by the village chief, are learning why it's vital they spend hard-earned money on a product promoted by an enthusiastic sales agent, USAID. The product? A simple latrine. The reason to buy? A simple message. Have a latrine, have a prosperous life, and family dignity. Buy one today. 5 years ago, just 1 in 7 rural Cambodians had access to a toilet. Many villagers view purchasing sanitation equipment as an unnecessary luxury. For many decades in the developing world, organizations and governments have relied on handing out free latrines and promoting their health benefits through educational programs. However, these approaches have not had a meaningful or lasting impact. The World Bank estimates that the current lack of toilets costs Cambodia $450 million a year in healthcare and causes more deaths than HIV, malaria, and TB combined. But things are beginning to change, for the better. A new approach, called sanitation marketing, supported by USAID and the World Bank, is set to stimulate communities to take action now by triggering the aspirations of villagers to become latrine owners. Also by helping local entrepreneurs find ways to provide affordable latrines, easily accessible by anyone. This program focuses on a successful pilot project carried out in Latrines and Kandal provinces. So this is kind of wake-up call that, hey, actually community can do something by themselves as well with the partnership of the private sector. Sanitation marketing develops local businesses that create and supply demand for sanitation products and services. The result is a sustainable marketplace that better serves the needs of low-income households and creates jobs while reaching public health goals. One of the first companies to partner with the project is run by entrepreneur Doang Seta, who makes a range of concrete products. USAID ជាមួយខ្ញុំហ្នឹងគឺថាបានរីកចម្រើនច្រើនបុគ្គលិកខ្ញុំពីលក់មុនដំបូងបងខាង USAID ហ្នឹងគាត់បានដឹកនាំខ្ញុំឲ្យចេះរកស៊ីជំនួយហ្នឹងបងគាត់ជួយបដិបដាលឲ្យខ្ញុំចេះរឹសភ្នាក់ងារអីសម្រាប់ចុះផ្សព្វផ្សាយទៅតាមភូមិតាមអីហ្នឹងបងចាប់ផ្ដើមមុនដំបូងគឺខ្ញុំតែមានជាងតែ2នាក់ទេដល់ពេលគម្រោងរបស់ USAID ហ្នឹងគាត់ចុះមកជួយសហការខាងខ្ញុំហ្នឹងជាងខ្ញុំចេះកើនឡើងរហូតដល់ជាងខ្ញុំវាជិតដល់20នាក់ដែរបង So at the moment we try to change the approach from the direct subsidies to the more kind of sustainable way of implementing this project, and we believe that naturally it has to be a demand-supply chain. Then we need to build a synergy between the two. With this value chain approach, the supply side is facilitated by manufacturers packaging all the parts of a latrine together as a single product, then having plenty of stock readily available to deliver the next purchase without delay. The demand side is fostered by local entrepreneurs recruiting sales agents working on commission in villages. All of this is complemented with business forums, radio programs, and public service announcements, alerting businesses to the opportunities in the sanitation market and encouraging households to buy a latrine. ចាប់ផ្ដើមលក់ពីមុនដំបូងហ្នឹងបាទអត់សូវរីកចម្រើនប្រហែលទេបងតែពីដើមខ្ញុំអត់មានទេអត់មានភ្នាក់ងារមានអីចុះទៅផ្សព្វផ្សាយចុះទៅបញ្យល់អី
តាមភូមិអត់មានទេបងយើងចិត្តតែលក់ទៅដាក់តាំងនៅតាមផ្ទះហ្នឹងបង But Dun Seta started to recruit sales agents. They were soon actively marketing his sanitation products in the villages. កាលចាប់ដើមដំបូងខ្ញុំបាក់ដែរព្រោះយើងមិនដឹងថាតំណែងតំណងយ៉ាងម៉េចយើងផ្សព្វផ្សាយយ៉ាងម៉េចនិយាយយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយល់បាទពិសេសឲ្យយល់ថាប្រើប្រាស់ទៅបានផលប្រយោជន៍អីខ្លះពេលដែលយើងបង្ហាញយើងផ្សព្វផ្សាយឲ្យគាត់យល់ពីសារៈសំខាន់នៃការប្រើប្រាស់ហើយពេលហ្នឹងក៏ស្រួលផ្សព្វផ្សាយទៅក្រោយៗទៀតអញ្ចឹងលោកមានប្រសាសន៍បន្តិចហ្នឹងខាងផ្នែកខាងប្រគុណ Sales agent Wasari works for another manufacturer. With the help of commune council chiefs, she found an efficient way of marketing latrines by addressing village meetings en masse. ជុំទី1គាត់មកបានប្រហែលជា20គ្រួសារទេក្នុងនេះវាជា100គ្រួសារដល់ជុំទី2នេះគាត់យល់បានច្រើនមែនតើរវល់យ៉ាងណាគាត់ស្ទុះស្ទាមកចូលរួមអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងផ្សព្វផ្សាយគាត់ហើយនឹងចុះជួយគាត់ឲ្យគាត់នឹងយល់អំពីការងារអនាម័យតើអនាម័យនេះមិនមែនតែចាំតែយើងអនាម័យខ្លួនប្រាណទេណាលោកគ្រូដល់ឧស្សាហ៍ភ្លៀងធ្លាក់វាពេញស្រែហ្មងអានេះយើងងាយស្រួលបាត់ដៃបាត់ជើងដូចត្រូវមានអនាម័យល្អផងវាមិនពីវាពីកាលគេធ្វើដំណើរមិនត្រូវការបត់ជើងគេសុំយើងបត់ជើងទៅមានអីបាទអ្នកចិត្តខាងបើគេទៅវាមិនទាន់ហ្នឹងគេសុំយើងឲ្យគេបត់ជើងទៅមានអីទេខ្ញុំសប្បាយចិត្តដល់ពេលគាត់យល់អញ្ចឹងហើយយើងឃើញថាក្នុងភូមិនេះកន្លងមកក្នុងមួយឆ្នាំអញ្ចឹងយើងត្រូវស្លាប់កុមារអស់ 3-4 នាក់ហើយចាស់ 3-4 នាក់ទៀតឥឡូវយើងគាត់ថាវាមានជំងឺតែវាអាចជាមិនមានស្លាប់មួយទេ Sanitation marketing is also making an ever-increasing contribution to the Royal Government of Cambodia's Millennium Goals for household sanitation. តែដោយឡែកស្រុកស្វាយជ្រុំយើងខ្ញុំបច្ចុប្បន្ននេះគឺថាគាត់ផ្នែកបុគ្គលអនាម័យគឺថាបាន 38% ហើយណាវាលើសពីគោលការណ៍របស់ខេត្តដាក់ចុះអញ្ចឹងឆ្នាំ 2015 ហ្នឹងនឹងសម្រេចបាន 100% បាទនឹង 100% បាទកន្លងទៅប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគឺថានៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់យើងខ្ញុំគឺថាគាត់មិនបានចាប់អារម្មណ៍រឿងបញ្ហាប្រកួតហ្នឹងទេណាតែក្រោយពីការដែលយើងជំរុញឲ្យគាត់ធ្វើប្រកួតអញ្ចឹងទៅអនាម័យខ្លួនប្រាណអនាម័យលាងដៃនិងហូបទឹកឆ្អិនទៅគឺថាគាត់ភ្ញាក់ខ្លួនទៅវិញភ្ញាក់ខ្លួនត្រង់ថាវាចេះឥទ្ធិពលរឿងអនាម័យមកឲ្យគាត់វិញជួយបើយើងលក់បានដាច់ទៅវាជួយកាត់បន្ថយដែលជំងឺនឹងកាត់របស់ប្រជាជនកាត់បន្ថយអំពីការចំណាយថវិកាដើម្បីព្យាបាលជំងឺជីវភាពគាត់នោះមានអាភាពប្រសើរឡើងដោយអត់មានជំងឺមានកម្លាំងមាំមួនដើម្បីប្រកបអាជីវកម្ម But sometimes it's hard for private entrepreneurs to increase their sales when the marketplace is distorted by organizations distributing free or heavily subsidized latrines. បើសិនណាកុំអត់មានអង្គការនឹងគាត់ចុះព្រីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចែកឲ្យចឹងទេគឺថាប្រព័ន្ធខ្ញុំឆ្នាំហ្នឹងគឺលក់ដាច់បានច្រើនជាងឆ្នាំទៅ2ភាគបង Villagers, hearing that free latrines may be handed out, often choose to wait and see rather than make a purchase. This loss of urgency can threaten the viability of latrine entrepreneurs, whereas there are, in fact, real advantages to self-funded ownership. ការដែលគាត់ទៅទិញពីវិស័យឯកជនយកមកធ្វើដោយខ្លួនគាត់គឺថាគាត់អាចចេះថែរក្សារបស់គាត់ក៏យកចិត្តទុកដាក់ថានេះជាថវិការបស់គាត់បាទមានសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងវិស័យឯកជននិងរាជរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹងមានការយល់ដឹងច្រើនទិញផលិតផលរបស់វិស័យឯកជននឹងដើម្បីជំរុញអនាម័យនឹងនៅក្នុងមូលដ្ឋានឲ្យមានការរីកចម្រើន We tend to believe that sanitation is our work, is our task. I mean, from the central task or from the development partners. But then it seems it's not the fact because we can see the potential role of a community, the potential role of the private sector to take part in this business. So now it becomes everybody's business. Here, the signs are encouraging. Entrepreneurs are investing to grow. And other entrepreneurs are having success of their own by copying many of the same ideas and marketing methods, building on the proven success of sanitation marketing. មួយឆ្នាំគាត់លើកការប្រជុំសាធារណៈហ្នឹងគាត់ក៏បានអញ្ជើញឲ្យខ្ញុំទៅចូលរួមប្រជុំបីយកបច្ចេកទេសហ្នឹងយកមកផលិតខ្ញុំក៏បានឃើញអញ្ចឹងទៅខ្ញុំបានទៅតាក់ទងជាងនៅពេញគាត់ឃើញដាក់
ខ្ញុំសាកល្បងតាំងនៅមុខហ្នឹង ខ្ញុំក៏ចាប់អាជីពហ្នឹងផលិតនៅក្នុងស្រុកក្នុងភូមិហ្នឹងឲ្យគាត់ប្រើប្រាស់ងាយស្រួលនឹងបត់ជើងកុំឲ្យវាមានគ្មានមកគន់បត់ជើងព្រោះវាប្រកាលប្រគល់ខ្ញុំចិត្តតែលក់ដាច់ច្រើនទៅខ្ញុំបែងចែកគាត់ទៅតាមភូមិដែលសម្រាប់ភ្នាក់ងារខ្ញុំទៅលក់ហ្នឹងគាត់ថាចែកតំបន់ពីភ្នាក់ងារមួយទៅភ្នាក់ងារមួយប្រមាណភូមិអញ្ចឹងហើយខ្ញុំក៏បានណាត់ដាក់ផែនការឲ្យគាត់ដើម្បីក្នុងរយៈពេលមួយខែអញ្ចឹងយើងជួបគ្នា2ដងអីចឹងដើម្បីចុះទៅភូមិហ្នឹងវាមានបញ្ហាស្អីខ្លះហើយភ្នាក់ងារណាលក់ដាច់ច្រើនភ្នាក់ងារណាលក់មិនដាច់ច្រើនអីចឹង With limited public funding, sustainability of hygiene in the community can only be maintained by sustainability of the private sector. មានវិស័យឯកជននៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់យើងណាអញ្ចឹងក្នុងគ្រួសារនីមួយតែគាត់ឃើញអ្នកដែលគាត់ទិញបានប្រគល់នឹងយកទៅប្រើប្រាស់ហើយម្នាក់ទៀតវាតាមគ្នាថាគេចេះមានយើងក៏អត់មានអញ្ចឹងគាត់នៅក្នុងស្រុកមានស្រាប់គាត់ទិញទៅតាមគ្នានេះហើយជាគោលដៅដែលទៅថ្ងៃអនាគតដើម្បីឲ្យមាននិរន្តរភាពនៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់យើងខ្ញុំនេះគឺជាពលរដ្ឋនៅក្នុងសហគមន៍នេះជួយសហគមន៍ក៏ដូចជាជួយសង្គមយើងទាំងមូលដែរបាទ By early 2011, 10,000 low-cost latrines have been sold in the target area in just over a year. This is more than the total sales of the last 4 years. Sanitation marketing, supported by USAID and the World Bank, has been at the heart of this outstanding success story. The economic and social potential of this sustainable private sector initiative is the likely forerunner of much bigger things to come.